アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月17日水曜日のダイジェストです。5月17日の午前中はルーティン、お昼は片付けとマッピング、夜はルーティンとお湯寝と動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色がストレッチ、筋トレ、目の運動、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログをしました。風属性の才能が、拡散で Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。青色が暗記反証、日記の英訳しました。水属性の紫色がタロットカードリーディング、写真、石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色がフェイスマスクをしました。薄橙色が皿洗い、洗濯、整理、お風呂をまで、できています。土属性の才能が茶色のお湯寝、灰色が製品の設定、陰陽の陰が好奇心を満たす実験をするということで、ロボット掃除機のマッピングですね。あと白色が掃除、換気、浄化、のり、東京、六方杯、ポジティブワードの音読、お参り、お祈りまでいたしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、引っ越しの荷物の片付けをして水属性薄橙色の共感力の才能を育てました。ロボット掃除機のマッピングをして土属性灰色の地道さの才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで、また英語に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳していますが、文法や発音の間違いありましたらご容赦ください。だんだん上手くなりたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom.
I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Wednesday, May 17th. May 17th, morning routine, noon cleanup and mapping, night routine, naps, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red talent action, stretching, muscle training, eye exercise, Yutre and Marines. So yellow talent action, video editing and blog. Wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. So blue talent action, memorization, recitation, English translation of diary. Water element, purple talent action, tarot card reading, photography, Yukari Ishii daily fortune telling. Pink talent action, face mask. Light orange talent action, organizing. Earth element, brown talent action, sleeping. So gray talent action, product setting. So in and you, black talent action, experiments that satisfy curiosity. Mapping is done by a robot vacuum cleaner. So white talent action, cleaning, ventilation, purification, Norito, Sutura, Ropohai, reading positive words. So prayer. What kind of talent did I intensively raise today? Light orange talent action, I cleaned up my moving luggage and so nurtured my empathy talent for water element, light orange. And gray talent action, I developed a talent for earth element, gray steadiness by mapping a robot vacuum cleaner. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. So at the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God, and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。